lah tinggi hari ko masep. Oi sep. Sep duduk lah sep oi lah siang hari ko na Ndak ka pa karajo ah. Lain ka lain. Duduk lah tinggi hari ko na. Rubuh hari ini. Lain orang nak kaju. Kita lain lah mak. Deh, jual ke bata anak gua. Tak sampai bareh dah. Anak dia jago disuruh bakureh deh. Anginnya lah iya gua luar konyo jago pajarunya minta kopi baru sekali nah. Anakku. Lain anak orang, lain anak awak. Dah tinggi hari yang dia jago deh. Gage-gage gua aping dak lah nak mu hidupnya deh ha. Wah. Beragal lah hidup api ko nga ha. Ang duduk lalai ko kamari lah na. Kamu ngopi lah na oi. Deh, pinang alu lah mati lah dah. Tu pembalai bare, alun je mati lah dah. Nak bujang, nyo bangga na nyo anak seorang. Ndak namu jago lah tinggi hari alun je jago lah dah. Kapag menyalang bare nga, kasyal ka disalang lah kalau bare urang kini. Coba lah ke rumah kerja tu lah. Assalamualaikum. Ndaklah bau ulang rumah dah ha. Kasihan. Ndak cukup lah ke rumah orang bawah. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pik. Tu dalam. Mate. Amak mana? Mak di sawah. De salang letek barehan lum batana etek le dah ha. Mak sawah tak tahu di mata balik doang. De etek lu batana le de jangan salang letek bareh gas kecil jadi nah. Mak di sawah tek. De beku tolong sabak pamak ko la pulang mak di sawah ko hotek menyelang bareh semua. Lah tek palo. Yo. Pagi hari nyelam bareh. Hindu saya payah pergi ke sawah nyelam bareh tek tu. Gaduh orang lalu saya. Yo payah nyelang baris terkacik nak dapet dah. Pala caru lagi. Yo alun je jago anak ko le. Oi, yo. Se, kuala tinggi hari lah siang hari ko ndak nampak nak tu hari ha. Duduk lah lai. Siang hari mak. Sampai ke rajo lah cepet tegak lai. Siang hari mak. Lah. Capek tu menyelang bare. Kesial ke disalang bare. Anak seorang yang diandalkan pun tak nak mengerti cuman dia. Rupa hidup ko yang tak bisa salah tenggang orang bisa diandalkan yo bakureh awak ko nama kok bisa. Anak seorang nangka dia pun tak lah deh. Ketetea salah. Lah